Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн мин биэриим ыалдьыта бары бэркэ билэр ырыаһыт уолчааммыт хайы-үйэ улаатан, билигин эстрадабыт биллэр талааннаах ырыаһыта буола үүммүт Дуолан Трофимов ыалдьыттыы кэллэ. Дьэ, Дуолан, басан туруттан биһиги бары эйигин Ваня Трофимов диэн ааккынан бэккэ диэн билэр буоллахпыт дии. Оҕо сылдьан дьотто бу Хотугу сулус республикатааҕы оҕо ырыа конкурсун гран-при хаһаайынаҕын, элбэх ырыа күрэхтэрин лауреата буолаҕын. Онуттан Саха мата, Кулунчук диэн ырыаларгынан бэккэ диэн билэбит. Онон Ваня Трофимов диэн наһаа сөбүлээн көрөр-истэр оҕобут билигин улаатан Дуолан Трофимов диэн буолан кэлэн олороҕун. Эҕэрдэ. Үтө күннэн. Дьэ онуттан Дуолан, анан мин эйин Дуолан диэн ыҥырабын оччоҕуна. Тон оннук буолар аха. Дьэ интен хаҕалыахха булла кэпсэбитиибитин. Дьэ бу ааты уларытыы. Холобур хахаларга бу биһиэхэ эн этэргэ ылы Робертино Ларитти курдук биллэр оҕо этин була Ваня Трофимов диэн. Уонна билигин кэлэҥинэн ааккын уларытан кэбиһээҕин. Дьэ туос санааттан. Аат уларытыы туһунан этиилэрми киирбиттэрин ыраатта. Холобура, хахалы ааттан ылын хаһааҥҥа диэри Ваня Трофимов буола сылдьыаххыный, холобура, мин ыллыыр ырыаларым даҕаны репертуарым даҕаны үксэ били хахалыы тэтимнээх дэгэрэҥин ырыалар. Ол иһин оттон бэйэбэр даҕаны оннук хахалыы аатылынарым дуу диэн өйдөр санаалар киирбиттэрэ. Онуттан былырыын ааппын чахчы хахалыы ылынабын уларытабын диэн мин олоххо киллэрэммин дөкүмүөнүнэн ааппын дуолан диэҥҥэ уларытан Вообще билин олох паспорын дуолан диэн. Докумемминэн барыта дуолан диэн уларыйан хахалы аатылынан бу үлэлии хамныы хаҥырыылары таһаарталыы сылдьабын дуолан диэн аатынан. Атын. Мин иһиттэхпинэ сүрдээн барса. Мин бастаан били көрөн бараммын дьүк гына соһуйбутум. Ол гынан бараммын ааккын сөбүлээбитим. Дуолан Трофимов диэн. Хайда эрэ бассар баҕайы эбит. Аатын элбэҕи аттан талларбыттара. Бастаан оттон үс туу түөрт туу ааты сыымайдааты. Нумеролога кытары кэпсэтэн ипсэтэн былырыын Ньурба нумеролога ааттары ыыталаабыта. Онтон миэхэ ордук чугас Дуолан диэн аат ыстыбыта. Оны аймактар аймактартан итилаһан барбыта. Ханнык бэйэм хобус-соҕотоҕун ылымматаҕым. Аймактар көмөлөрүнэн, сүбэлэринэн, амаларынан дуолан диэн аатылынан тобу этэҥҥэ. Отен холобур Ваня диэн Иван диэн буолар дии. Иван Трофимов диэн аатыныхын тоҕо баҕарбатын. Холобура Иван диэн Уларыйан хаалар, ол аатын кудубан хаалар да. Ото уларыйан хаалар диэн онно туох диэн. Биһиги аймакка холобура аҕам өттүнэн аймактарга хас бииргэ төрөөбүттэр бука бары баанньаларынар элбэхтэр. Уйбааннар. Бар уйбааннар. Иккиһэм ийэм аҕата Уйбаан, аҕам аҕата Уйбаан, аҕам бииргэ төрөөбүт быраата Уйбаан, аҕам бииргэ төрөөбүт убайын уола Уйбаан, балтын уола Уйбаан, быраатын уола Уйбаан, барыта Уйбааннар. Ол иһин наһаа элбэх Трофимов Уйбаан диэн баар буолааллар. Араралларга хата эмиэ үчүгэйбит. Наа тол курдук ааппын хахалыы диэн ылыныахха диэн дуолан диэн. Сыана киһитэ инник хахалыы аттааҕын наһаа үчүгэй. Аатым хаһан өйбөр анаба киирбитинник уларыппакка даҕаны холу псевдоним курдук аат токкуйданыахпын наада. Эми буолун сөп буллаҕа дии дьиҥэр. Буолун сөп ону докумүөнүнэн тосту олох уларытыыта буоллун диэн холобур ааппын уларыппыппыттан мин олоҕум биллэ оттон һырдык кэрэ уоннаттан ыраас өттүгэр уларыйда. Ону бу аат уларытар эмиэ тус олоххо чахчы ынырык суолталаах эбит диэн аат. Дьэтиэн арыы даҕаны кыратык сэгэтэн ыллыҥ, олоҕум бу һырдык өттүгэр бу уларыйда диэн тосту уларыйан эрэр диэн ааккын уларытыаххыттан онуттан бары эмиэ бу көрдөрөр иһитиннэрэр ситимҥэттэн билэн олоробут. Быйан соторутаата ыал булбуккун. Онон дьэ эҕэрдэлиибит түгүнэн туһанаммыт. Бу ыал буолуум диэн мен биир үөрэммит оҕордохпүттэн алтыһар бэйэтимтэ ырыа куттаах кэрэҥэр буолар Анита. Оҕордохпүттэн тоҕун биирис кылааска диэри биир үөрэммит оскуолабытын бүтэрбиппит. Онуттан көрбөккө сылдьыбытым, замечайдаабакка сылдьыбытым диэбит курдук, онтон бу былырыын Кэтии көрбүтүм. Таптыы көрбүтүм. Онуттан ыал буолар ыал буоллахпыт дии. Ону биһи ыал буолуубутугар уонна бу оттон олохпор чахчы дьолбун буларбар мин ырыаҕа уһуйбут учууталым күүстээх үчүгэй тугу өҥөнү оҥорбута. Тоҕо диэтэр кини миигин бу мин Дьокуускайга олордоҕум дии. Ол 2006 сылга оскуолабын бүтэрэн бараммын Дьокуускай куоракка бу 2000 сылга диэри Дьокуускай куоракка олорбутум. Онуттан учууталым кэл, хайаан даҕаны кэлиэххин наада, сааһыҥ ыраатан эрэр, аһаҥ ырыатын таһаарыаххын наада. 2-3 сыл буола-буола ити ырыа таһаарарыҥ дьон хайаабат, ылыммат, умнар норуот, норуота ыаллыыргын кэтэһэр, күүтэр диэн ыҥырбыта. Ону ол ыҥыратын концертная программа оҥоро диэн барбытым бастаан. Сольная концертная программа оҥоро диэн учууталбын кытта үлэлии. Оһот учууталым ити Анушканы кытары ваттаан, күнүстэри түүннэри ватсаптаан, Анушкаҕа мин үчүгэйбин этэр. Миэхэ Анушка үчүгэй эттүн этэр, ол курдук бэйэ-бэйэбитигэр симпатия үөскээбит. Сөп иннэ дуолан, то биһиги учууталбыт аатын этиэххэ булла. Учууталым да учууталым диэтиҥ. Учууталым Мария Сергеевна Семенова диэн. Ото оҕо эрдэхпиттэн мин кытарытан үлэлиир кини. Кыра оҕо эрдэхпиттэн били Москваннан международный конкурстарга барытыгар бука барытыгар кини хиэтэ дьаһадьыбыта. Оттон кини билигин даҕаны Хунтаарга үлэлии сылдьар, музыкальный оскуолаҕа преподавателлиир. Элбэх оҕонуттан үөрэтэн, такайан, бу холобура билигин эстрадаҕа эмиэ Юана диэн эдэркээн ырыаһыттан билигин биһиэхэ үрдэл ырыы бириэмитэр эмиэ кыйбы кыыс. Үрдэлгэ кытта сылдьар, Мария Сергеевна үөрэппит оҕолоро, онтон Домисольки айа оскуола оҕолор ырыа оҕо ансаамбыл эмиэ ити курдук ырыаһыттары үөрэтэн бары ол оҕолор бары бука бары ынырык үчүгэй оҕолор бары ыал ыаллар олоххото ситиһиилээх туспа көрүүлээх истиилээх оҕолорун барытыгар ити Мария Сергеевна үөрэтиитэ такайыыта көрүүтэ истиитэ мин санаабар туохтаабыт буолуохтаах оруол оонньообут буолуохтаах. Дьэн бу учууталларга махталлааҕын хайҕаллаах. Оттон чэ дуолан биһиги көрөөччүлэрбитигэр өссө ханата таарыйа эн дьэ бу оҕо эрдэҕинээҕигин саната таарыйа билигин өссө эн бу саха матагин ырыаҕын иһитиннэрии тииппула көддүрүү тииппула оҕо эрдэҕинээҕин. Дьигиһитэн таайар, курҕаҥнатан куотар сылгым. Хат-хат-хат-хат-хат, дьороллортон тойор, долгутан көтөр атым. Хат-хат-хат-хат-хат, дьигиһитэн таайар, курҕаҥнатан куотар сылгым. Хат-хат-хат-хат-хат. Сунтаар Элгээйититтэн төрүттээхин билэбит, ол да буолар иһин биир дьиэ кэргэнин туһунан, хайдах улааппытын туһунан кэпсээкчэ. Дьиэ кэргэним мин аҕам ылгыһыт, үйэтин тухарытта ылгыһыттаабыт киһи буолар. Ийэм Сунтаарга кийиит буолан ветеринария бүтэрэн үлэлии кэлэ сылдьан аҕабын кытары билсэннэр, ыал буоланнар, Элгээйгэ олохсуйа хааланнар, биһиги күннэрин көрбүппүт, икки эдьиийдээхпин. Ийэҥ хантан кийиит буолан Ньурба. кэлбитэй? Эй, Ньурба дии. Ньурба бэйэтэ. Ньурба аҥардааххын, Хунтаар Аҥар Ньурба буолар, аҥардааххын. онтон Ээ, хаста туох улуус. Дьэ, Ньурбалар үөрбүттэрэ ол истэннэр. Ийэм бэйэтэ Ньурба буолар. Онуттан дьэ Элгээйгэ олохсуйан дии. Элгээйгэ һылгыһыт ветеринар диһи дьон һылгы эмтиһи дьон баар билсибиттэри буолуо аҕабын кытта. Онтон чэ мин төрөөммүн үөскээммин ырыа Хаһыаҕытый бииргэ төрөөбүт? Үһүөбүт. Үһүөҕүт. Бииргэ төрөөбүт икки эдьиийдээхпин. Эн кыра уолгун? Ыал, ыал кыра оҕото уолабына. Соҕотох уола. Уонна кыра. Аха. Балыстарабын. Чэ онно ити ырыа хакамата диэн ырыа хайдах үөскээбитэй? Үөскээбитэй диэҥҥэ Калиста Афанасьевна Пахомова диэн талааннаах оҕо оҕолорго ырыа суруйан биэрээччи мелодистка олорон ааспыта Эмиэлгээйигэ. Ол кини бу уол кулун чүктэн ырыаны мин кулун чүктэн ырыа суруйдум бу уолга ыллатан көрүөхпүн баҕарам диэбит этэ. Мэчиктэнэ тэйэлэтэ, көчүктэнэ көтүөлэтэ, куудра сиэлэ долгуннур. Аҕа бар эппит этэ. Аҕам һылгыһыт, ону аҕа бар эппит, ону бараммыт истэн көрөн, тиийэн Мария Сергеевнаҕа оҥотторон, записьтатан, радиоларга бараабыт этэ, хайдаҕар дарҕаммыт этэ. Ону били норуокка кулунчук диэн би хит буолбут этэ. Ол хит буолан Ата үрдээччи. Биһиэттэн билиҥээҥи диэри ол ырыаныттан сөбүлээн холботторобут истэбит. Хит буолбут. Онтон Сахамата диэн ырыа үөскээһинэ Хин Тиитэп диэн баар. Улуһунтаар улууһугар эмиэ Айтал бөлөх алиһа. Күөх экраны көрөөччүлэр билэргэ буолу Хин Тиитэп диэн истэн. О, бары билэллэр. Хин Тиитэп миэхэ миэхэ буолла да бырыаны уһуруйбут этэ бэйэтэ. Оны ыллыыһыт дьыбыт этэ. Бэйэтэ ылдаабыт этэ, кыралаан. Онтон элбэх дьоҥҥо ыллата сатаан көрүллүбүт этэ бырыы. Онута бэйэтин миэстэтин булбакка сылдьыбыт туу хайдах туу бырыы. Толорооччутун булбакка. Толорооччутун булбакка сылдьыбыт диэн. Онтон биир үтүө күн мин ыллаан көрбүтүм. Ол ыллаан көрбүппүн кэнтэн ханна ыллаабыппар норуот бэйэм нэһилиэгем дьонноро сөбүлүү истибиттэр этэ. Кулунчук диэн Кулунчук кэнниттэн хахамата диэн ырыаны ыллаата бу уол дьэ маладьыас куолаһа дэгирэҥ массар эбит диэн эмиэ это бырыаны оҥотторон Дьокуускайга хахалы Виктория долгунугар ыыппыппыт. Ото бырыа Дьэ онто да эн дьэ бу биһиги холобур Хотугу сулус диэн телерадиокай диэмиэбит конкурсугар кыайаҕын элбэхтик кыайаҕын өссө гран-при буолаҕын оны эн наһаа биллэр оҕо буолаҕын дьэ иннэ мин ыйытыахпын баҕарабын дьэ бу оҕо сылдьан биллэр буолар хайдаҕа этэй Оҕо сылдьан эрдэ маннык уруй айхалы билэн кэбиһэр хайдах этэй Уруй айхалы диэн буолбакка били туох диэххэ сөбүй хайдах диэн этиэххэ сөбүй били оҕо сырыттахпына эбиитин оҕобун ону били үксүн тэрээһиннэргэ эҥиннэргэ аҕаһаастахсынар оҕону оо наһаа маладьыас уол диэн дииллэрин мин били наһаа туохтук ылынар этим просто ылынар этим биллэн турар оннук айылаах били киһиргээн ду туохтаан дуу буолбатаҕым оҕо сылдьаммын ити оҕобун ба бэһис алтыы сэттии син кылан онтон дьэ хин уларыйар соҕус кэмнэргэ хэттис ахсыы син подростковый кэмнэр ба ол кэмнэргэ били Хакамата эндинирин ыллыы сылдьаммын дьэ били Москваҕа баран кэлэбин. Онно кыратык туох диэххэ сөбүй? Сулуһу хабан ылбытым дии. Онно курдук диэххэ сөп. Сулуһу кыратык хабан ыламмын учууталбыттан Мария Сергеевнаттан элбэхтэ мөҕүллүбүтүм. Онно миэстэбин миин ыраазы булларбыттара. Киэбиримэ диэн буолбута. Онтон ылататтан Биллэҕим дии. Хайдах хоччотоһуох буоларын, иҥиниин, тем более подросток оҕом. Билбитим, хайдах маннык буоллахха маннык халгыы маннык буолан киирэн бардаҕына холобура холобура звездный болезнь тахха холобура киһи чугас дьоннорун тэйитэҥэ биһиэнэ эпэбит эйэ кыһаллан үлэлиир дьоннору кэлэтэн тэйитэҥэ биһиэххэ эпэбит ханаалар киирбиттэрэ онтон ылата бу хайдах бар балаһыанньаҕа хайдах бар түгэҥҥэ дьону кытары элэккэйдик, эйэҕэстик кэпсэтэ сырыттахха дьон эйиэхэ оннук сыһыанынан эргийэр эбит диэн санааҕа кэлбитим. Ити киһи киһиэхэ сыһыаныгар диэн эттиҥ сөп. Оттон холобур дьэ бу эн оҕо сылдьаҥҥын чээн диэн куруук дьэ бу тыы кулунчук саха мата диэн ааттана сылдьар оҕоҕун куруук дьэ Ваня Трофимов доо диэхтэргэр диэри дии. Онтон кэнники эн холобур оскуола кэннэ диэххэ эбитэ дуу чарыйда хайда эрэ тохтуу быһыытыйбытын. Это холобур ити айар үлэ чааһыгар. Ону холобур онно хайдах ата ыарахаттары хайдар мындык бэйэҥ билбитин дуу урут тибичээн дии дьибит оҕолору арыйдаҕына хайдары күлүккэ түһэн умнулла быһыытыйар оннук үчүгэй да куһаҕан дуу диэн. А ити туох ити холобур бу бачча хааспар диэри олорон кэлбитим тухары Ити оҕо сылдьан эмиэ ыллаабытым, ити кулунчуктан хаҕалаан хахаматыгар тиийэ ыллаабытым холобура бу хааспар диэри эмиэ туох даҕаны били куһаҕан оҥорон төптөрүтүн наоборот үчүгэй хайаата диэххэ сөп. Холобура били норуотуҥ умнаҥа биспэт эбит. Оо, маннык оҕо баар этэ, оо, наһаа үчүгэй ыллыыр оҕо баар этэ, кини эн да бу дииллэр диэбит курдук бастаан билбэтэх буолаллар, онтон чахчы били хахамата кулунчук ыллаабыт оҕоҕун да, ээ, маннык улааттыҥ да, ээ, тугу дьалайдыгыный, туох онуннааххын, хайдах буоллун, ханна сылдьаҕын, тугунаан диэн үчүгэй үөрэ-көтө кэпсэтэллэр. Ол иһин холобура ити урут ыллаабыт ити кэмнэрим миэ билиҥҥи олохпор. Тэми көмөлөспүтэ да көмөлөһөр да диэтэхпинэ улаханнык ыыспаппын. Кэнники ырыаларын репертуарын оттон хайда эрэ маннык син биир дьиҥ сахалыы тыыннаах ырыалары талаҕын. Репертуарым дьыала тырчыча айар үлэйгэтигэр бу мин өр тохтобул кэнтем бу эмиэ бастакы улахан айар киһибин бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр бу ахсынньы төрдүс күнүгэр оҥороору сылдьабын. Онуттан бу хас биирдии хахалыырын таптыыр ытыктыыр дьонутун ыҥырыахпын баҕарабын. Оннуттан репертуар бар. Миэ билигин дэгэр ыҥырыыларым иһин биир баарым бааллар. Ол гынан баран репертуара арыый кэҥэтэн диэн холобура тапталын туһунан ырыалары кэлин репертуарбар киирбиттэрэ. Уонна ырыа стиля холобура арыый попсовай оҕус ырыалар эмиэ бааллар. Лирика. Лирика баар, лирика эмиэ баар. Холобура элбэх халыҥ оҕус репертуара бу айар туохпар бэлэмниир дьон. Онтон аажу эмиэ тон бириэмэлэр барыахтара, 2-3 сыллар барыахтара, онтон эмиэ атын репертуарда хардара гынан эмиэ эмиэ айар киэһэни бэлэхтэ. Бу ырыгаттан айар үлэ эйгэтигэр күүскэ үлэлиирдии, эргиллии курдук бу айар биэчэрбин оҥорон эрэр. Эргиллии улахан сыанаҕа. Улахан сыанаҕа эргиллии диэн курдук. Мен холобур бу отой сыанаттан ырыаттан тэйэн албакка сылдьыбытым һин биир. Оскуоланы ыллыы сылдьыбыт кэмнэрбиттэн дөрүн-дөрүн табаннык конкурстарга кыттааччыбын. Холобура биирдэ эмит ырыа таһаардахпына бу үрдэлгэ киирбит буолааччы. Кыттааччыбын, хаҥ ырыа кытта сылдьыбытым. Онон үксүн били бу пандемия атахтыы илигинэ айан ыһыртаам гастролга. Наар хот улуустарын сылдьар этим. Онуттан бу чугас да улуустар эмэ бириэмэрэ көһүннэ даҕаны курдук айаҥҥа гастролга сылдьыбытым. Отой ырыабымтан отой тайаалбатахпын ба 100%. Где-то чэ ол 70%, 60% курдук үлэлии сылдьыппын ба, 50%. 100% били буолбакка. Саҥа ырыаҕа бу эмиэ биһиги компаниябыт бырайыагар эн Уххан тылларыгар кэлэйэбин диэн ырыаҕын эмиэ сүрдээх дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыта дии. Бу Уйбаан Уххан тылларыгар бу ырыа 2009 сыллаахха миэхэ биир дойдулааҕым эмиэ Өндүрэй Акимов диэн ырыа суруйааччы баар. Кини 2000 хас сыллаахха биэрбитим 2008 сыллаах эмиэ ыллаа диэн биэрбитэ. Ону мин өр хаһыам бар мин ынырык бытааммын мин. Ырыа ылан бараммын өр баман иитэ сылдьабын диэбит курдук. Биир, икки, үс сылы баһы дьаһдьахпын. Биэс да сыл дьаһдьахпын. 2009 сыллаахха биэрбит ырыатын кэлэбин диэн ырыаны Уйбаан Уххан тылларыгар суруллубут ырыаны хаҥ ырыаҕа мин 2011 сыллаахха дуу хаска кыттан 11-гэ бит 2011 сыллаахха дьэ сүрэхтээн ити ыллаабытым. Кэлэйэбин сорох дьоннортон төрөбүт тылларын билбэттэриттэн кэлэйэбин бугутуллан буккуллан ханнык омуктара биллибэттэриттэн кэлэйэбин өттөөххө турар сэргэнни Уһата суох баһаҕана еччиллэритэн Кэлэйэппини өттүүгэ үгэстэринэн Киэҥ туттубаны, киэҥ туттубаны киэбирин сэлэритэн Кэлэйэбин диэн ырыаны, ону Кэлэйэбин диэн ырыа норуот биһирэбилин ылбыта. Тоҕо диэтэр Уйбаан Уххан айымньылара билбэппин, баҕар эмиэ ис дууһабар үчүгэйдик ыталлар. Уйбаан Уххан айымньыларын ырыа элбэх ырыалаахпын. Иһин Тиитэп матыыбыгар. Ол иһин ити Уйбаан Уххан хоһооннорун ордук чугастык ылынабын. Кини хоһооннорун тугун сөбүлүүгүнүй? Кини хоһоонноро чахчы били олоххо баар хоһуйар. Уонна кини араас теманы бартан хабар. Олох да туһунан, таптал да туһунан хоһуйуон сөп. Кырдьык да туһунан. Кырдьык туһунан да хоһуйар, айылҕа да туһунан. Барытын ити универсальный ытыктыыр поэттар бүттэн биирдэстэрэ дии. Билигин өчөтүгэр эн төрөөбүт дойдугар Элгээйигэ олороҕун. Аа билигин биһи Элгээйигэ олоробут. Күһүн ЗАГСламмыппыт. Миэхэ мин кытары. ЗАГСламмыт үөрэ көтөттөн оҕо кэтэһэбит, иҥинниибит. Чити кэпсиир. Оттон дуулан аһаҕастык холобур кэпсэтэр булахха эн отон. кэргэниҥ уонна эн отон бэйэҕит эмиэ туспа олохтоох дьон кэнники холбоһон бу ыал буолан олороллор диэн истибитим. Ити оруннаах туһуохту. Ол аата туспа Оттон холобур эйиэхэ эмиэ бэйэҕэр оҕолооххун, киниэхэ оҕолоох дьон холбоспутта диэн сөп тус иһэ Аа, ити баар. Дьэрэ ини кыраты кэпсээр инне. Аа, холобура биһиги син баҕар эрдэ дьылга хааны яҕа оннук буолуо дьиһаныбын мин. Бу кэлин хойутаан көрүстэхпит. Ол иһин Анитам бэйэтэ икки оҕолоох, миэхэ бэйэбэр биир оҕолоохпун. Оттон оҕо диэн дьол диэн бэйэм санаалаахпын. Олоҕу уопсайынан туох сыһыаныгын? Мин эйин холобур билигин бу дойдугар тиийэн олороргуттан үөрэбин сөп да. Тоҕо дэгэр Дьокуускай куорат дьалхааннаах буоллаҕа. Эн манна эмиэ олоро сатаабытыҥ дии, билин эттиҥ Дьокуускайга олорбутум диэн. Онуттан ускул-тэскил мин көрдөхпүнэ хайдах эрэ оннук курдук барыах курдук этэ. Ону билигин бу эн олоҕун аргыһын көрсөҥҥүн ыал буолан дойдугар олоргуттан мин холобур үөрэ истибитим. Ону эн бэйэн иннэ эмиэ туом этиэххин сөп ту холобур киһи өйө санаата уларыйыытын туһунан. Киһи өйө санаата уларыйыыта диэн сааһыр мин холобур хорук Били хас сааскыный? Билин отут үһүм. Отут үһүн сиэ. Холобура мин өйбүн тутааһыным аажым хорук уол оҕо холобура өйүн эрдэ тутар эбит. Хорук уол оҕо отой лаппа хойут сааһыраман тутуон да эбит. Мен холобура өй тутааһын өттө отуп отуппун аһаммын бирде кэлбитэ. Ол ата хойут тиин. Отой хойут. Холобура эти хүрбэлээх, оскуоланы мен холобура уһаттелэх хаджым бүтеребин. Онтон алгытта дэлбүттэ били чахчы өйбүн туппакка акаартык таһдьыбыта эппин дьаһаныыбын кэлин. Онуттан оннук Били отон бииртинэн кэмигэр эмиэ туппут диэн эмиэ үчүгэй Кэмигэр туппут диэн холобура мин кэмҥэр туттаҕын дии били солото туппакка хаалар дьоннор эмиэ баар булахтар эти. Оттон курдук эмиэ бааллар бааллар эбит, бааллар даҕаны. Холобура ону көрөн мин туох диэх оттон хомойобун эрэ биспэр. Оннук дьоннору хайдах гынан хуоххун эҥэбиспэккин билбир. Онто ол эдэр хаас туга дии кини уратыта булун сөп эбэтэр эн холобур сыыһа доҕоттору кытта сылдьыспытын булуохун сөп диэн ханыгын дуо? Оннук оннук хайаан да буолар баар. Холобура киһи олоҕугар үтүө уонна хоччотуох доҕоттор диэн эмэ бааллар буллач. Мин баҕар ханнык эрэ кэмҥэ бэйэм эмэ хоччотуох доҕор буолбутум буолуо, ханнык эрэ кэмҥэ эмэ хоччотуох дьоннору кытары алтыспытым буолуо. Мин он бэйэбин оннук ялах ыныр отой үчүгэй бэрэдэктээҕитим диэн хайаабаппын. Тус олохпоруттан оҥорбутум куһаҕан оҥорбутум даҕаны элбэх. Ол гынан үчүөн үтүөн оҥорбутум быдан элбэх миэнэ. Оннуттан Онно эн холобур били хас сылаат үтэ буолар бороҕоҥҥо иин көрбүтүм муус алдаҥы бииргэ айаннаабыппыт. Онно эн олох отон манна куоракка олорор этиҥ, биһиги тэҥэ айаннаатаҕын дии. Ону хас сыллаахха Дьэ өйдөөбөппүн. Олох хытыы этиҥ. Ол бу билин хайдах холкутуйбут курдук олох барбыт кэлбит этин оччолорго. Ол дьахха олох онно Сергей Буртахова баар этэ. Аа, сөп-сөп. Туохха малааһыҥҥа кыһын. Сөп, сөп, сөп. Аха. Билин бұл олох хайдар үчүгэй баайтык холку булбуккун, киэҥ көҕүстээх курдук буолбуккун. Туохха даҕаны киһи холобур ыарахан соҕус ыйытыыларды биэрдэхпинэ холкутук эппиэттиигин. Онон мин санаабар холобур испэр наһаа үөрэбин. Чэ бу эйин олоҕун үчүгэй бу олоҕун аҥарын көрсөҥҥүн дьэ быр-бааччы ыал буолан аха бу уонна олороргуттан уонна бу билигин дьэ бу эстрадаҕа олох төннөн эргиллэн кэлэрин биһиэхэ наһаа үөрүүлээх онон эп да чэ уонна иннигэн тураммыт кыратык бэйэҕин эмиэ арыйар туһуттан чэ тон холобур суруналыыс биэрэр боростуой ыйытыыларын биэриим чэ иллэҥ кэмҥэр чэ сөбүлүүр сынньалаҥы хайда атаараҕын диэн сөбүлүүр дьарыгын Ото хас биирдии холобура бэйэбин тыа киһитэ дэнэбин билигин. Холобура дэриэбинэҕэ олорон киһи тыа үлэтэ хаһан да бүппэт диэн бэйэм Инстаграм ситимигэр үлэлии сылдьа туохтар күннээ туохтарбын таһардааччым. Блог эриим буотахпын ба мин боростой. Тыа олоҕор хаһан да бүппэт диэн чахчы иллэҥ кэмҥэ диэн иллэҥ кэмим даҕаны оттон улахан хуоҕан курдук. Тыаҕа олорон Ас астыырбын сөбүлүүбүн мин. Хайдах да гыммыт иһин дьэ ас астыырбын. Минньигэстик аһыыргын сөбүлүүгүн. Минньигэстик аһыырбын сөбүлүүбүн, оннуттан бу Хайда эрэ кэлин бириэмэҕэ уйух чэйин курдук буоллум. Киилэ барҕыахпын наада диэн мин туохтуубуна. Санааҕа кэллим да. Айар киһи диэри хотя бы 5-6 киилени бырахпыт киһидин. Хорук таҥастар барбаппаппын, бу хаамет батарта көстүүбэ. Булан кеттен. Кеттен олоробуна. Сөп. Онотон эн билигин Элгээйигэ клубка үлэлиин. Культура эйгэтигэр барбын. Культура эйгэтигэр Билигин дьэ эмиэ дьэ бырааһынньыкта чугаһаан эрэллэрэ буолуо үлэ бөҕөтө ыарахан үлэ бэтте те кулуупка үлэлиирдии. Оннук эбит мин били урут улаханнык сыаналаабакка сылдьыбыт эбиппит чахчы били гастролга сылдьан иҥин сылдьан били үлэһиттэр этээччилэр. Ынырык ыарахан үлэлээх үлэлээхпитин ону мин туох диэччибин. Оннук буолуо диэммин аһаа оннук оннук диим гынан били чахчы отойун хүс бырыһан эппинэн хааммынан били туохтаан буол итэҕэйэн буолбакка диэби курдук онтон билигин дьэ ити кулууп эйгэтигэр үлэлии сылдьар буолан холобура То бар ымпыгын-чымпыгын, уустугун эккинэн хааҥҥынан билдиҥ. Онно курдук. Оннук мин эмиэ күтүөтүм үлэлиир этэ урут кулуупка ону мин бырааһынньыкка хаһан даҕаны кини сынньаммат этэ. Ону мин оҕо эрдэхпиттэн өйдүүбүн. Билигин өссө ити туох те пандемия бириэмэтэ буолан улахан туох уох барта дистанционно. Өссө бу иннинэ те коллегалар үлэлии сылдьаннар этэллэр. Күнүстэри түүннэри чахчы же клубка сылдьар этибит. Дети ыарахана бит. Билигин өссө пандемия бириэмэтэ буолан дистанционно барар хороҕо онлайн бараллар ити. Съемкалар, видеолар эрдостаҥа биһэн. Холобура онно буолуох күнүгэр били пандемия иннинэ холобура барыта тыыннаахтыыба. Хаҥа дьыл буоллун, 8 март буоллун, бырааһынньыктар, маай бырааһынньыктара буоллун, барыта тыыннаах бырааһынньыктар онно киһи өссө күүскэ истэрибит кулууп үлэһитэ барыта вперед үлэлии сылдьар онно сценарий оҥороотунна, ырыаһыттары булааһына, концерт туруорааһына, дьону дьону ааттаһар үлэ диэби курдук буолар эбит. Ыарахан эбит культура үлэтэ Чахчы. Ото инникитин хайдах көрөҕүнүй? Бэйэҥ холобур халгыы үлэлии хаалыам дуу эбэтэр уопсайынан баҕар киин сир диэки куорат диэки Ото хин бир хайа бар балыһан оннук буолар аха хин бир дойдулаах киһи дойдутун умнубат диэн туохтаахпын мин хин бир төрөөбүт дойдум буолар була дэлгэйим ол иһин хин бир элгээйбэр кэлэ бара сылдьабын онуттан халыгы даҕаны олохпун дойдубун кытары хитимниибин гынан баран хин бир ити вопрос времени курдук буолар им биир тоҕойотор им биир тыаҕа им биир олохсуйа хаалар диэн эдэр киһи атын биир туох диэн буолар кэккэ уустуктардаах да ата уустуктардаах да диэн буолбакка бile туох эдэр киһи тыаҕа олороро кииниргэ талаһыахтаах диэн дыбын хайдыахтаах оннуттан хайдан бээтин дойдутугар эмиэ ол хайдыытын бэссээн холобура ыраахтан сылдьан диэби курдук мин бэйэм дойдубар үс-түөрт сыл олорон баран биирдэ киинирдиэки талаһарбыт буолуо. Аха, онно опыт ылынан, холобура били стаж работа бинен, ду хайаан, ду бир тобут туймаада киин хаус диэки талаһарбыт буолуо. Мин ассым буолбатах, биир, икки, үс, үс, түөрт, иһэлүннээн түөрт ылынан диэби курдук. Билиндан эдэрдэрбит, Оннук оҕулай. Өссө даҕаны оттон кыайар тутар санаа баар ба. Оннук. Онтон дьэ дуолан куругнар Ваня иэри гынабын. Хеп дуолан той итэгэр биһиги биэриитин олус элбэх киһи көрөр. Онон холобур бу эн аатын уларыйбытын дуолан буолбуккун диэн сэргэ билиэн наада диэн мин сиэттэремин күүспүнэн дуолан диибин. Хеп да. Дуолан дьэ бастаан Бу биһиги бырайыакпыт буолла. Бу саха телевидениетин бырайыага бу Хотугу сулус диэн. Дьэ Татьяна Афанасьевна Гоголева диэн халайар бу хас эмит хас да бэл оннугар бу таһаарбыт оҕолоро бэйэлэрэ оҕолонон улахан дьон буолан олороллор. Хеп билигин даҕаны бу бырайыак баар. Ону дьэ аан бастаан дьэ сыанаатаххыбыккын долгуйбуккун кэпсээрэ. Аан бастаан бу Хотугу Сулус күрэҕигэр 1990 сыллаахха Хунтаарга буолар диэн буолла. Мен урут 97 сыллаахха били кассетанан көрөр этим. Оо дьонно ыныртыгым сыырар этим. Ылдыхпын баарыммын. Баҕам наһаа күүһэ бэрдэ буолуо тугу бэрдэ буолуо дуу, ти баарын эппитим курдук ийэм миигин туохха дьибитэ кулуупка. Онно эдэр музыка оҥорооччу чүөчэ баар диэн үлэһит специалист кини фонограмма оҥоттор оҥоттор барыахха диэн оҥотторум ол Мария Сергеевна тиийэммин бастакы ырыабын оҥотторбуттан аҕаланар. Уонна дьэ ол бу полярная звезда буолар диэн буолла. Тоҕуһун сыллаахха Сунтаарга. Ол онно баран кытынным. Онно кыттыппыт Татьяна Афанасьевна Гоголева сылдьар. Оннук отон биһи Гоголеваны көрө-көрө уа уа дии таҥара курдук көрөбүт. Вот бэйэтэ даҕаны оннук баай туохтаах, ауралаах туохтаах. Көстүүлээх. Көстүүлээх оннук курдук аһаа онно дьэ Татьяна Афанасьевна Гоголева мин ыллаан тахсааппын кытары миин ыраас этти. Эн ынырык мал куолаһаҥ ынырык туох талааннаах эбит эн хака иһигэр биллэр оҕо сылдьаҕын диэтэ миигин. Ону кып-кыччык оҕотун аһармакка хааллым. Истибитим ол гынан чэ Уонна миигин туох хайата? Эйигин пока билигин лауреат гыммаппын, наһаа оҕоҕун. Дьокуускай куоракка 99 сыллаах 99-ка 98 сайыныгар туох ыҥырабын диэтэ. Театр оперы балет улаханынаҕа конкурска кытта кэлбит. Хайга диэри билигин өссө үүн хайын диэтэ. Ааҥҥа диэри хайын диэтэ. Уонна дебютант диэн номинацияҕа тиксибитим бастакым. Онтон Дьокуускай куоракка кэлэн кыттаммын Хас да чохтулуйан кыттыбытым Полярныйга. Кыстааһыммар лауреат буолбутум. Лауреат второй степени это ду, третьей степени это ду буолбутум. Тоҕуон тоҕуска эти. Онтон дьэ 2 тыһыынча сылга тохтообутум быһылаата. 2 тыһыынча бииргэ Чахакамата диэн ырыабынан кыттаммын Гран-при аатын ылбытым. Онно дьэ ити ынырык хотугу улус ити республика үрдүнэн биллэрбэр туохтаабыта. Кынат. Ынырык кынат буолбута миэхэ. Чахчы полярная звезда полярная звезда оҕолоро диэн буолар буоллахпыт. Полярная звездаттан били ыллаабыт бэйэбитигэр били ырыа чахчы мин ыллыыбын диэн итэҕэппит туох буолар буолла хотугу улус. Татьяна Афанасьевна Гоголева били хас биирдии оҕону киниттэн өҕөбүн бииртэн Татьяна Афанасьевна хас биирдии оҕоҕо туспа подходтах. Барыларын отойун барыларыгар внимание хат дети хүүстэн так коҕол. Барыларыгар хат внимание ууран болҕомто ууран болҕомто ууран инник хайырын отой Соҕобин дие. Соҕобин хайдахын отой хайаабаппын. Хебилин да Татьяна Афанасьевна Гоголевна кытары отой үчүгэй кэпсэтиилээх кэпсэтэбит. Ылаас туохтаахпыт кэпсэтиилээхпит, хотору-хотору кэпсэтэбит. Ватсабынан статустарбытын көрөбүт, Инстаграмынан кэпсэтэбит, Татьяна Афанасьевна Гоголеваттан чахчы туох да диэбитин иһаттан умсабарах тиэрэ барах кини өҥөтө эмиэттэн киһи буоларга, онон бу киһи бэйэтин орто дойдуга буоларыгар эмиэ улахан төһүү күстээх киһи диэн кинини ааттыыбын. Эн бу сахалыы майгылаах ыччаккын. Итэҕэлгэ сыһыанын хайдаҕый? Хака итэҕэлигэр эбит чэрэ бэйэн туох чыһаныыгыный? Бэйэн ини толкуйдуугун дуу хыра тура Итэҕэлгэ айар куттаах киһи буоллаҕыҥ дии. Мин бу орто дойдуга тоҕо кэлбитим буолуой, тугу гынаары кэлбитим буолуой, дуу ини кудук бэйэн толкуйдааччыгын ханааччыгын дуу? Итэҕэлгэ итэҕэлтэн хайыахха итэҕэлгэ хас биирдии туһаха киһитигэр биир итэҕэл диэн баар. Ону ону сөпкө туһанар, ону сөпкө ылынар диэн эмиэ туспа туспа историялаах буолар быһыылаах. Буолар бо дьэ. Мен холобур итэҕэлгэ күүскэ оҕустуохтуубун. Күүс кылынабын итэҕэл диэн. Холобура айыыларга үгүрүйүү, орто дойду иччилэригэр үгүрүйүү, үөһээ иччилэргэ үгүрүйүү ити барыта баар ол диибин. Онуттан ти кэлин оннук ханаалар өссө күүһүрдэ кэлин. Холобура киһи хака киһитэ хас биирдэ хака киһитэ арчыланыахтаах диэн итэҕэллээхпин. Бу холобура ити Инстаграм хитимигэр ме көстөллөр дии хас өрөбүл ахсын үстүм хайыллар да ити хака хирин эр дьонун алгыска ыҥырабыт дииллэр эр дьон эрэ буолбакка вообще кэр аҥардар эмиэ холобура туох-туохтаахтар диибин мин ити курдук алгыстаныахтаахтар ыраастаныахтаахтар онуттан биллэн турар таха киһи тыаҕа сылдьарбын тыаҕа сылдьан холобура иһиири туому уот иччитин аһатан уу иччитин туохтаан күндүлээн аһатан ийэтэн сылдьыахтаах диибин онуттан ханна да буоллун холобур киһи ыллыыр да буоллаҕына ырыа син биир тугуттан эйгэтиттэн ырыа тугуттан иччититтэн эмиэ холобура ырыа миигиттэн барбатын диэн син биир хас хас сырдаайы киһи туох туох көрдөһө сылдьыахтаах онуттан аҕа хаастаах көлүөнэни оттон мен холобура ытыктыыбын хайдах да балаһыанньа мин аҕа хаастаах дьон утары тугу да холобура кыайан. Утары хаҥарбаппын. Не имею права диye курдук утары барбаппын. Аҕа хастахчыннар аҕа хастахчыннар били чахчы олоҕолор буччуннар. Онна дьиҥнээхтик били куһаҕан үчүгэй чахчы араара дьоннор төһө даҕаны ол куһаҕан олоххо да олорбут аҕа хастаах киһи хим биир куһаҕаны билэн куһаҕан диир, үчүгэй билэн үчүгэй диир диэн холобура ити курдук итэҕэлгэ мен ынырык күүстээх били татуохтаахпын, аналаахпын. Бу эдэр киһи Дуолан Трофимов билигин дьэттэн уопсайынан олоххун маннык хайдах ыраҥалаан көрөҕүнүй? То хин биир механабар хин биир ырыаны кытта оттон тэҥҥэ сылдьарыҥ буолуо. Хайдах да балаһыанньаҕа ырыам хин биир баар аттыбар. Туох да диэбит иһин ырыабын ханна даҕаны быһан ылан быраҕаҥҥа биспэппин. Тоҕо этэр мин Ырыаны аһаа билигин. Ырыаны ырыаны наа. Ыллаабатаха хатаан жаан дуо? Ото хатаан жыбап. Тоҕо диэтэр мен хас күн айым бир сылдьарым булам тоҕорыллы сылдьам. Онно тоһим бир олохпун ырыаны кытары хитимниирим хитимниибин диэн бигэрэллэхпин. Айылҕа оҕотоҕун, саха оҕотоҕун, хэптэ. Онуттан тыа сирин оҕотоҕун. Булкалка хайдаххыный? Булкалка сыһыаным мен били урут оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэмнэрбэр ынырык азартаах этим. Ити азарт билигин кэлин муҥхаҕа ин сылдьаҕын. Муҥхаҕа урут оҕо сылдьан сылдьар балык өттүгэр били туох наһаа оннук буотахпын. Били куска, куобахха иҥин ордук ордук азартаахпын диһаныгын. Ото билигин хайдаҕай ол оҕо эрдэҕинэн курдук буолбатах арыйдаттан. Билигин билигин уруккум курдук отойун били ото хайаабаппын. Сезон аайы ол бачча кустуохтаахпын дии ол икки үстүү үстүү ботуруон ылала кэтэспэппин эрдэ ылан холобур биир күн баран киэһэҥ куһутан кэлиэххэ сөп хас сырда баран хас сырдаан ытан кэлиэххэ сөп диэбит курдук ото били бултуур алтыыры ото бырааҥа биспэккэ иһин биир хака буоларын быһыытынан иһин биир баҕар хааным онньууру буолуо иһин биир барыахпын кэлиэхпин баҕаран тыаҕа таххан сынньаныахпын баҕарабын айылҕалыын алтыһыахпын баҕарабын онно иһин биир бile байынайы кытары сыһыаммыт тэһин үчүгэй. Сөп. Чэ, Дулан Трофимов кэлэн дьэ бу быыс булан биһиэхэ студиятыгар кэлэн илдьиттаабыккар махтанабын. Онуттан дьэ бу Туймаадабыт туонатыгар Дьокуускай куораппытыгар дьэ эн бу биир бастакы улахан айар киэһэҥ, дьоро киэһэҥ буолаары туранан оттон эҕэрдлээн туран ситиһиилэри, үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан эйиэхэ тус бэйэҕэр биһиги саха дьоно бу кулунчук диэн ааттаан таптаан бу билигин хайы үйэ Дуолан Трофимов буолуор диэри улааппыт оҕобут этэҥҥэ сылдьаргар ырыан-тойуҥ олох уҕараабатын, элбээн истиҥ, хахан дьонугар дьиҥ хахылыы куттаах ырыаларгын бэлэхтээн ис, онуттан дьэ тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал Георгий. Ситиһии эрэ сиэттистин, дьол эрэ доҕордостун. Оннук. Дьэ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ миэхэ ыалдьыттаата эстрадабыт талааннаах чаҕылхай ырыаһыта, оҕо эрдэҕиттэн саха норуотун кутун туппут биһиги үтүөкэн доҕорбут Дуолан Трофимов. Онон болҕомтоот иһин барҕа махтал буолуохтун. Кэлэр сэһэн сирэ биэриигэ эһигини ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.